Ben çi çenen size de vereyim. Oğlum ben sana satmış. چهار آبان بلوار فردوس شهر. بۆ ژن، بۆ ژین، بۆ ئازادی. نه اینجور دیگه. بیا جلو. نمیخوام. دخترای قدر تا پسرم. سایدم برو aşağı. رو جمع کنه نمیتونم بیان اینجا. مردم ایران را به نشان رسانده و این موقعیت موجب شد که یک بله بینەر ڕێزدار ئەودەمەوە هەموو دەمێ باشە و ڕێزدارین کو وێ گاوێ me dibînin xizmet we بۆ پێشکەشکردنی بەرنامەیەکی din bi awayekî zindî li xizmeta de nebîne. Hûn dizanin îro 40mîn sal û roja şehîdbûna Jîna Emînî ye. Jîna Emînî ku bû sembola berxwedan û serhildanê li Rojhilatê Kurdistanê û li Îranê ku li Kurdistan û li Îranê û li gelek ciyên cîhanê îro bernameyê taybetî ji bo 40mîn roja şehîdkirina Jînayê birêve diçin. Em jî bi wê münasebetê li xizmeta rêzdar de ne hewdem di teknîkê me ya rastexa tevî Kopenhagê li paytextê Danmarkê heye. Keke Elboz Roynten jî bîna hemû carê san bi me re ye alîkariya me bike bo mijara îşev. Vê carê keke Elborz zêde Kurdînî bi cilê Kurdî bi me re ye wek din jî bi awayekî zindî li hewayekî azad li meydanekî azad li meydana Kopenhag meydana şehrdariya Kopenhagê ew jî ku navê gawê bernameyekî taybetî bo 40mîn roja şehîdbûna Jînayê birêve diçe biraber nûma helkin û bername taybetî birêve diçe. Keke Elborz vire em ê jî bi Keke Elborza gotûbêja xwe dest pê bikin û tevî vê bernameyê. Keke Elborz eger te dengê me dibîzî kerem ke. بله دەنگی وەت بیسم زۆر سپاس بۆ وەکەک مێهران جارێکی دیکە ئەو دەرفەتە تەدامەک و ئەوروپاوەکی زیندی و دناو چالاکیێک و نەها لە باژار کوپنهاگ بڕێوە دچیت و هاوکات دگەل هەموو کوردستانێ و لە هەموو باژارن دیکەین دنیای وەکو کو ڕۆژە چلە ژینا هاتبوو ناسکردن چالاکی بە ئاوایەن جودا جودا بەردەوامن. لێ ئەوە ئەو چالاکیە ژی دیسان لەسەر داخوازیە ناوەندە هاوکاری بەری چەند ڕۆژە هاتبوو ڕێکخستن و ناوەندە هاوکاری داخواست لە هەموو ئالیەکێک کردبوو و لەوێ ڕۆژێدا چالاکی بکەن. Û bi taybetî daxwaz kiribû ku bi cilên Kurdî beşdarî çalakiyê bibin, bi taybetî li Rojhilatê Kurdistanê ew bi awayekî berfireh berdewam e û em jî li ser wê daxwaziya Navenda Hawkarî û çalakiya ku piştîvaniya şorişê lêre ne û ez ê bersivê pirsiyarên we bidim. Belê, gelê spas, dest xweş, celê te cindî ne wala xweşik in. Mirov zane bername bernameyekî xweş û germ e, destê we xweş be. Kekê Elborz li gorî em berî ku em basê em mijara îro zêde bikin li derdora te vê derî li Kopenhagê. Gora agadariyê ku te henî li Kurdistanê rewşa Kurdistanê çawa bûye, çawa birêve çûye û çi heye? Kerem. Rewşa Kurdistanê yek parçe şoreş û serhildan e. Rewşa Kurdistanê rewşekê bi awayekê qehremanî berdewam e. Her wek ku min pêş de jî bas kir li ser daxwaziya navenda hawkarî bas hate kirin ku em dibî li wê rojê de wekû rêzgirtin bo Canê pakê hemû şehîda û şehîd jîna wê merasimê birêve bin û li destpêkê re bi mangirtin û pişt re jî bi çûna ser mezarê şehîdan û piştî hingî jî bi xwepêşandan û bi berdewamîkirina narazatî bi şiklên cuda cuda berdewam bû. Ewa ku me îro li Kurdistanê dît bi taybetî li bajarê Seqiz bi awayekî zor baş ew çalakî hatine berdewam kirin. Û xelkekê yekcar zor bi hemû awayekê xwe gehandin ser mezarê şehîd Jîna û li wê derê jî da meşa xwe bi hemû aliyekê de domandin. Ew tenê nek li bajarê Seqiz belkû li hemû bajarên dîke yên Kurdistanê û li bajarên dîke yên Îranê bi şiklên cuda cuda berdewam bû. Bûye egera wê hindê ku eger beriya niha me digot dibît ew çalakî, ew şoreş hewdû bigirin û bi şiklên kiçke kiçke bi rê we neçin, me îro dişên bi başî wê yekê bêjin ku Kurdistan keşt kete wê qonaxê ku xwepêşandanên meşên deyan hezar kesî, sedan hezar kesî bi rê we bibet û ew jî qonaxekê gelek giring e nîşan ded îdî ku rejîm bi tewawî li serkeftina xelkê me aciz maye û nikarî wê çendê jî berdewam bike. Ewa îro ku me li Siqez dît, li bajarên din yên Kurdistanê dît, li zankoyên cuda cuda yên Îranê de dît, Îdî xelk bi awayekî zor berfirehtir beşdarî çalakiyan dibît. Îdî xelk bi tewawî her kospekê pêşiya xwe li radiket û rejîm tewawî xwest ew meşe ew çalakiye li Kurdistanê bi rêwe neçît lê ewa ku me dît li Kurdistanê bi awayekî zor zor baş bi rêve çû, bi awayekî zor nimûne bi rêve çû. Ya herî balkêş jî ew e ku niha jî bi awayên cuda cuda berdewam e. Rejîm bi tewawî înternet qet kiriye û ew xeberên ku li navxwe hikûmetên gelek bi zehmet gehne destê me lê ewa ku em dizanîn di îşew de li bajarên cuda cuda de bi şiklên cuda cuda dê çalakî berdewam bin. Roja ewilê dema ku me got çalakî eger berdewam bin, ew tiştên ku li Şinoyê, li Pîranşarê, li Sine têne kirin, li bajarê dîke bêne kirin, çalakî wê berfirawantir bin. Me dît berî çend roja ew babet li bajarên cuda cuda hatine dubarekirin. Lê îro zêdeyî wê yekê bi milyonan xelk gel çalakiyan daye û bi sedan hezar jî dixwazin beşdar bin û bi deyan hezar jî bi awayekî kirdeweyî beşdar bûn. Heta hindek li wan zêdetirî li 30 kîlometra li bi pêyan çûne çimku rejîmê rêk girtine lê ew yek nebû egera wê hindê ku ew çalakî bi başî bi rê we neçît we ewa îro em li Kurdistanê dibînîn bi manaya waqiî şoriş e û şoriş jî bo wê yekê ku rejîm nemînît berdewam e. Ez wê yekê jî bêjim rast e roja yekê ku ew xwepêşandana ne dest pê kirin yanî 40 roj berî niha ji bo xwedanderkewtin li wê bê edaletiya ku derheq jînayê hate kirin lê her zû piştî roja yekê ew daxwaz bûye daxwaza nemana rejîmê bi tewawî wekû sîstem û bi hemû şiklekê dijî rejîmê rawesan. Ew ro îdî peyama xelkî bi tewawî li jin jiyan azadî û azadî azadî hatiye guherîn çunku azadî li ser wey hemû nirxekê ye û pêwîst xelk wê yekê bi dest bînî. Belê, gelek spas dem xweş keke Elboz. Keke Elboz bi basî ewa li Rojhilatê Kurdistanê û ew ku li Kurdistanê û Îranê tê baskirin deng heye. Ew ku tu dengê me dibîzî niha? Bağ Kerema xwe pirsyara xwe dubare bikin ez ê cevab bidim. Tu niha dengê me dibîzî? Belê dibîzim. Gorî ew ku dengûbaz heye li Kurdistanê vê xwepêşandanê de ew meşa ku gelekî heşîmetekî mezin xelk pişikdar bûye. Gotina te ez li carê ez têgihiştim meş her carê berdewam e xelk her diçe û xelk li gelek bajarên dinê Îranê jî ber rê de ye her çend rê girtine lê bi awayê curbacur hewl didin xwe bigihînê. Basê teqekirinê û hêriş û şerek çêbûye. Tişkî wisa te bihîstiye? Belê li ciyên cuda cuda şer jî wekû teqekirina rejîmê bo ser xelkê çêbûye. Ew jî bi awayekî berfireh li bajarên cuda cuda me ew hereket dîtine û ew jî bûye gere wê hindê ku li pêş li pêşeroja xeberên zêdetir digihene me ku em bizanin kanê ziyanên wan teqekirina heta çi astekê bûye. Lê ewa ku em zor baş haydarî wê yekê ne ku xelk bi hîç şiklekê xwe li xwepêşandan û çalakiya paşekişe nekiriye, belku ew teqekirin, ew hêrişên hêzên rejîmê bo ser xelkî nebûye egera wê hindê ku xelk paşekişe biket belku xelk zêdetir û gelek mikurtir e li ser wê hindê ku çalakiyên xwe berfirawantir biket û berfirawaniya wan çalakiya jî bigehînte astekê bo wê hindê ku bikarît li hember rejîmê bi tewawî rawestît. Ewa ku em niha li bajarên cuda cuda dibînîn Navendên binkeyên polîs têne şewitandin, binkeyên besîca û binkeyên pastaran têne şewitandin. Ew jî nîşan dide ku êdî rejîm êdî xelk bi tewawî biryara xwe daye berev paş nayê, wê berdewam bî li ser wê çalakiyê ji bo wê hindê ku bikarît bi baştirîn awa bi hember rejîmê rawestî. Eger berê me digot çalakiyên ku li Şino, li Pîranşer, li Sine hatine kirin, li Urmiyê hatine kirin, dê bikarin li cihê dîke jî dubare bibin. Çunku eger carekê hate kirin ew bawerî baştir bo xelkê çêdibît ku ew dubare dibe. Îro ew meşa çend hezar kesî ya ku li Seqizê hate kirin ew hin dijda selmandin û xelk dikarî meşên gelek berfireh jî pêya bibe. Her bo wê yekê jî ewa îro ku li Seqiz hebû li cihên dîke jî bi awayên dî berdewam dibît. Ewa ku balkêş e jî wekû pêştir jî min got eger destpêkê bi mangirtin û bi girewa giştî dest pê diket, piştî hingî bi xwepêşandan berdewam diket û li şevê jî de bi girtina wan şeqamên ku kewne destê xelkê û êdî rejîm heta nikarî li wan şeqama nêzîk jî bibî. Ew rêka çalakiya êdî li rojên pêşerojê de bi meşên çend hezar kesî wê berdewam bît û em jî li ser wê yekê gelek mikurên ku bi şiklekê baş dê berdewam bî. Kek Mêran Destxweş li ber ew ku aliyê me ba me ba te rast e bi tiştekî bîna xwepêşandanê heye zêde şiloxî heye dengedeng heye ba me ba me jî bi awayekî din şiloxî heye li ber ew ku ew bername vê gavê bo yekemîn car e bi vî awayî bilaw dibe ku zindî rastexwe ku tevî bilaw dibe li çar programa de bilaw dibe çar programê sosyal medyayî de bilaw dibe li YouTube, li Facebook, Li Twitter û li Instagramê jî îşev me cure teknîkek hewl daye. Hîwadarim ew kesek li Instagramê me dibînin ew kualîtêt çawaniya deng û reng bi dilê wan be. Em hewl didin baştir jî bikin. Heta niha ez bawer dikim hinek baş çûye reng, îca deng jî hîwadarim baştir be. Lê ew ê jî bila me qebûl kin li ber ew ku rewş taybetiye li wir hetmen pirsgirêkê teknîkî jî hebin ve taybet bawe. Em çavrê dikin hevkarkî me bate ew jî bê serxet Kek Celal bo ew ku bikare hinek vêneyê zêdetir li nav ew ew bername bate heye nîşan bide. Ez bawer dikim Kek Celal jî hate serxet. Belê ew Kek Celal jî hat. Dest xweş. Keko li ser rewşa Seqizê careke din me hez dikir tu hinek zêdetir agadariya bidî çun hinek kes taze hatine ser xet, hinek kes taze me dibînin, hinek programê me taze dest pê kirine. Lê ew rewşa giştî ke li vê gavê li Rojhilatê Kurdistanê de heye, xelkê bîna hemû cara dû bangewaza hizbên siyasî, hizbê wan, hereketê wan yê siyasî xelkê bîna hemû cara pêşwazî lê dike bi bêzekî vekirî bersîwa wan dide. Ew cihê xwepîşandan henî berdewam e, nerazîbûn bi hemû şîwayî didome. Ew greva girtina dukanbazara jî heye û xelk hemû aliya we jî hewl dide bera xwe bide Seqizê. Heta gotinekî wisa îro hatiye belkî hinek kes pê keyxweş nebin lê rastî wisa tê gotin dibêjin Seqiz bûye qilba şoreşê. Seqiz bûye qilbekî din li Kurdistanê û li Îranê qilba şoreşê û xebat û berxwedanê hemû kes îro bi her awayekî her çiqas neyar û dijmin hewl didin pêşiya wan bigirin jî lê rêyê din peyda dikin. Hesaba wê bike gelek kesê navdar, gelek kesê ku li Îranê de navê wan heye çend roj birî niha çûne bi bê ew ku bêjine kesê. Yew sahab û xelkê fikir dike çûye derveyî welat lê Seqezê de bûye bo ew ku îro li vê meşê de beşdar be. Û lîstikvan û futbalîst, werzişkar, ewanê navdar navê wan gelek hatiye gotin. Hemû îro vê rêyê de ne. Ew kesên ku rêya wan jî hatiye girtin bi çendîn kîlometra bi pêya çûne. Mixabin vêne gelek hene, vêne hatine lê dîsa jî ew wêna ku ruhiya xelk, beşdarî û piştîwaniya xelkê nîşan bide ewa rejîm bêşek nahêle bikeve dest xelkê de. Lê bi xwe diyar e çi xeber e. Her ew bîna dibêje min ji nimûneyê xelwaraz ew yek du nimûneyê ku ber dest ketinê ew fîlmê ku hatinî bi xwe nîşê dide çi xeber e. Eger hinek agadariyê din jî te hebin li ser Kurdistanê û Seqizê kerema xwe careke din eger her dubare bê jî bas bike bo ew ku xelkê me zûtir agadar bin paşê em ê berdewam bin. Kerem ke. Ewa ku li Seqiz hate kirin karekî yekcar zor mezin bû. Çawan li destpêkê de yekem car ku navenda hawkarî dawa girewa giştî li xelkê kir û ew girewa giştî bûye egera destpêka wê şorişê, ewa îro jî ku hate kirin destpêkekî dîkê ye herê gireng e bo wê hindê ku ew şorişe bigehîte amanc û ser bikevî. Çima? Çunku ewa ku li çend rojên çûyî zêdetir me zehmet bû ji bo xelkî meşên çend hezar kesî bi rêwe biben. Çunku ew çend bo xelkî gelek zehmet bû. Lê îro li Seqizê ew bi tewawî hate dîtin û eger xelkê me niha jî baş wê yekê dizanîn eger li ciyekê ew tişt hebû li ciyên dîke dubare dibît û zêde dibît. Li ber wê hindê ewa ku îro li Seqizê hate kirin gelek gelek giring e. Li ber wê hindê ewa ku li Seqizê hate kirin dê bo pêşerojê bandoreke gelek zêde danê. Ewa ku ez lêre de dixwazim mênê jî bêjim ew çalakiyane û çalakiyên navxwe û çalakiyên dîke hemû bi hew re tesîr danaye. Her niha li wê derê çendîn xelkê biyanî beşdar in, guhê xwe zêdetir li şorişê digirin. Û ewa îro ku li Seqizê nîşan da, êdî wan jî baştir dê bigehînte wê netîcê, êdî xelk bi tewawî li hember rejîmê raweste. Ew ji bo me ne tiştekê taze ye, em li berê de dizanîn. Bes li bo biyaniyan bi taybetî ku rejîmê şiyaye çend car ew xwepêşandana serkut bike tiştekê taze ye. Û ew ê zêdetir bikene ser wê bawerê ku êdî rejîm namînît, ber wê hindê ê zêdetir piştgiriya xelkê bike. Gelek spas em paş kek Elborz em dema vênê kesê delal jî dibînin ew merasim û bernama taybetiyê ku bû li qeydkirina Jîna Emînî birêve diçe derketina meydana şaredariya Kobîna Kurdistanê. Kek Elborz te herçend te bi me re yî lê ew agadariyê ku te ser vê bernameyê henî ew bernama ku bû gavê ba te birêve diçe li meydana şaredariya Kobînakê bernama bi çi awayî ye kê bername daniye û bi çi awayî organîze tê kirin û diçe pêşî kerem kir. Dibî min bigorî ku min dengê te baş nebihîst eger pirsyara xwe dubare bikey û zor zor spas dikim Mêran ez dawa lêborînê jî dikim çunku bi awayekî zindî em li wê meşê de beşdarîn û lewma ew hindek pirsgirêkên teknîkî jî eger çêbin tiştekî gelek asayî ye. Ez dawa lêborînê dikim eger pirsyara xwe dubare bikey. Sana tika tika serçav jixwe ew ê serê wan şiloxa ba wan şiloxa tu niha dengê min dibîzî? Belê ez diha nivîsim. Min ser vê bi bernama ba te pirsyar kir. Min got ew bernama ba te vê carê kê girtiye? Dîsan her ew komê pêş de ne çawa diçe pêş û kî beşdar e? Kerem kir. Ez axaftinê xwe yê axirî bêjim û ber wê hindê ku tu jî bikarî baştir wê çalakiyê jî belav bike. Ber wê hindê ez her wekû pirsyara te têgihiştim. Ewan çalakiyane jî bandora xwe heye. Çunku li yek wexت da tête kirin li gel navxwe da ye li eynî wexت ku em niha xeberê navxwe bo me tên ku çalakî li bajarên cuda berdewam e bajarên dinyayê ew çalakî bi şiklên cuda ku berdewam dibît êdî wê çendê nîşan da ku xelk bi tewawî xwe organîze kiriye û bi gel yek ewan çalakiyan bide pêş. Ew jî bûye egera wê hindê ku baştir ew şorişe bandorê da binê di ser siyasetên dewletên Ewropayî bo wê hindê ku ew jî nezera xwe biguharin û zêdetir aliyê teraziyê bi aliyê xelkê de bişkînewa û re'ya xwe ligel re'ya xelkê bikene ku bo piştîwaniya xelkê hindek biryarên pêwîst wekû daxistinên sefaretên Komara Îslamî wekû vekişandina sefîrên xwe li Îranê wekû qetkirina ew peywendiyên ku bi Îranê hene ew gotûbêjên cuda cuda hene ewane hemû êdî zêdetir wê bikewine ber bernama dewletên cuda cudayê siyasî çunku dibînin ku ew bû 40 roj xelek bi şiklên cuda li şorişê berdewam e nek nasekinît belku her car ku têt berfirehtir jî dibît her car ku têt xwe baştir organîze diket her car ku têt şêt li eynî weqt da li çendîn bajarên dinyayê xelkî dora xwe kom biket. Ew jî nîşan dide êdî organîzebûna xelkê bo wê hindê ku rejîm nemînê gehiştiye qonaxekê nû. Ewa ku îro me dît bo pêşerojê peyamekê mezin gel xwe de heye. Peyama wê jî ew e ku ew çalakiyane yê wê gelek gelek berfirehtir bin. Me roja yekê, roja duyê selmand ku em dikarîn girewê bigirîn. Xebatê berdewam bikin. Me rû piştî hingî xwepêşandan berdewam kirin gelê me ew hindane salmandin ku dişên li hember wê rejîmê jî ku ew qas li hember xelkê rawesta dişên rawestin. Îro bi hezaran kesa bi meşê li bajêrên cuda cuda xwe gehandine ser mezarê Jîna û li wê derê peyman jî nû kirin. Ew çend jî nîşa hemû dinyayê dan ku ew şorişe heta dema ku Ser dikewît bi berdewam bît. Lewma em li pêşerojê de ez pêşbîniya wê dikem ku eynî meşên bi çendîn hezar kesa li bajarên dî bi taybetî li bajarên mezin jî bi berdewam bin. Berê her çend îro li bajarên cuda cuda ye Îranê li Tehranê li çendîn ciya Xelk bi tewawî beşdarî çalakiyan bû lê lê rojên dahatî de ew çalakiyên cuda cuda wê yek bigirin û em ê zêdetir wê çendê bibînin ku xelk dê hember rejîmê rawestîn. Ez carekî dike spasiya te dikem ji bo ku te ew derfet da min ez beşdarî wê bernama rastaxwe bibim û em vê çalakiya ku li Kopenhagê Danmarkê hatiye rêkxistin jî bi awayekê cuda we bo xelkê xwe biguhezîn û em hêvîdar in ku çalakî bi hemû şêweyekê wisa berdewam bît. Em hemû pêk ve her kes ew tiştê ku li dest tên wê biket û em hemû pêk ve dikarîn rejîma dîktator û totalîter a Komara Îslamî li ser textê la bibeyn û desthilatê ji bo xelkê wegerînîn û heta xelk azad bît biryarê li çarenûsa xwe bide. Baş gelek spas kek Elborz Zeremten li Bawekî zindî li meydana şaredariya Kopenhagê bi me re bû hevdem bernameyekî taybetî li wê birêve diçe. Kek Elborz dem paşê gelek spas bo vê peywendiyê bo vê gotûbêjê bîna hemû cara tu bi me re bûy. Eger gotinekî taze hebe eger tişkî taze te vê derê dît ciyê balkêş be tu heskî beşdar bî em serxetin û Tevî Kek Celal em ê vêneyê vê bername jî nîşanî bînerê me bidin. Gelek spas her bijî. Asyayê, Eine mehr in uskyldig kvindes hiphop. Inte ولی الان از این سوراخ‌ها گوشی بیفته پایین. سطل آشغال آتیش زدم با کپسول آتش نشانی اومده خاموشش کنه. تهران، سعدی جنوبی، چهارشنبه 4 آبان. مرگ بر دیکتاتور. سطل آشغال آتیش زدم با کپسول آتش نشانی اومده خاموشش کنه. تهران، سعدی جنوبی، چهارشنبه 4 آبان. مرگ بر دیکتاتور. منم مردم دست بزن. برو در دانشگاه حق نداری. ببین حق داری دانشگاه. بیا برو حق داری، بعد از برو هر غلطی بکنی. غلطی می‌کنی. برو برو دانشجوی ماست، آخرین ما هستن. هەمووتان یەک دڵ و یەک بڕوا بن، چاوەڕوانی دەست و بازووی بەهێزی ئەوەی کۆڵەدەرین. بژی کوردستان! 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 چهارشنبه 8 آبان 1401، 7 تیر تهران. امروز چهارشنبه 4/8/1401، میدان 7 تیر، 7 تیر تهران. امروز 4/8/1401، 7 تیر تهران. آبان اعتصاب بازاریان ملا صدرا شیراز. درود به شرفتون، درود به انسانیتتون. امروز 4 آبان، اعتصاب خیابان ملا صدرا شیراز بابت حمایت از مردم شهید به اعتصابات سراسر ایران. خیابون امیرکبیر 4 مهر. امینی، بازار تهران، بازار تهران. مرگ بر دیکتاتور! 8 آبان، امروز 7 تیر. وحوش سید علی آقا اومدن گذاشتن تو مردم. ای ننگ و نفرین بر دیکتاتور، ای ننگ و نفرین بر دیکتاتور. 4 آبان، خیابون احمد آباد. برای حسرت. فردوس شهر. بۆ ژن بۆ ژین بۆ ئازادی. 4 آبان سقز به سمت آیچی. Hey! چهار آبان سقز به سمت آیچی. علی دایی چشم چراغ مایی. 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 امسال سال خونه سید علی سرنگونه. امسال سال خونه سید علی سرنگونه. امسال سال خونه سید علی سرنگونه. مرگ بر دیکتاتور. مرگ بر دیکتاتور. مرگ بر دیکتاتور. مهسا امینی مرگ بر دیکتاتور مرگ بر جمهوری اسلامی. مهسا امینی مرگ بر دیکتاتور مرگ بر جمهوری اسلامی. ما تماشاگر نمی‌خواهیم به ما ملحق شوید. ڕۆژ نییە لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژ نییە لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژ نییە داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ڕۆژ نییە داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ نا بۆ ژینی ژێر دەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی نا بۆ ژینی ژێر دەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەربەستی بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەربەستی. نییە کا نەسووتێ جەرگی دایکی هەژارێ. ڕۆژ نییە کا نەسووتێ جەرگی دایکی هەژارێ. خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ. خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ. خێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە. خێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە. شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە. شەرمە بندەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە. ئەوەی هەرزانە ژینە ئەم وڵاتە وێرانە. ئەوەی هەرزانە ژینە ئەم وڵاتە وێرانە. ماڵ بە ماڵی ڕووخاوە کراوەتە بەندیخانە. ماڵ بە ماڵی ڕووخاوە کراوەتە بەندیخانە. نا بۆ ترس و دوودڵی ئەمە ژین نییە ژانە. نا بۆ ترس و دوودڵی ئەمە ژین نییە ژانە. تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە. تا ئێمەوە بێدەنگ بین دوژمن سواری سەرمانە. چهار آبان بلوار فردوس شهر. بۆ ژن بۆ ژین بۆ ئازادی. بیا جلو. نمیخوام. دخترای خده رو جمع کنم نمی‌تونم بیام اینجا. دیکتاتور! مرگ بر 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 دیکتاتور! ولی الان از این سوراخ‌ها میشی بیفتی پایین. این سطل آشغال آتیش زدن با کپسول آتش نشانی اومده خاموشش کنه. تهران، سعدی جنوبی، چهارشنبه 4 آبان. مرگ بر دیکتاتور. سطل آشغال آتیش زدن با کپسول آتش نشانی اومده خاموشش کنه. تهران، سعدی جنوبی، چهارشنبه 4 آبان. مرگ بر دیکتاتور. بیا برو برو. منم مردم دست بزن. بیا برو در دانشگاه حق نداری. ببین حق دارم دانشگاه. بیا برو حق داری بعد از برو هر غلطی بکنی. غلطی می‌کنی. برو برو دانشجوی ماست آخرین نگاه کسانی. یەک بڕوا بن چاوەڕوانی دەست و بازووی بەهێزی ئەوەی کۆڵە دەرین. بژی کوردستان. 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 چهارشنبه 8 آبان 1401، 7 تیر تهران. امروز چهارشنبه 4/8/1401، میدان 7 تیر، 7 تیر تهران. 8 1401 7 تیر تهران. چهارشنبه 4 آبان. چهارشنبه 4 آبان. آبان، اعتصاب بازاریان ملا صدرا شیراز. درود به شرفتون، درود به انسانیتتون. امروز 4 آبان، اعتصاب خیابان ملا صدرا شیراز بابت حمایت از مردم شهید به اعتصابات سراسر ایران. خیابون امیرکبیر چهارم، 4 مهر. امینی، بازار تهران، بازار تهران. مرگ بر دیکتاتور! 8 آبان، امروز 7 تیر. وحوش سید علی آقا اومدن گذاشتن تو مردم. ای ننگ و نفرین بر دیکتاتور، ای ننگ و نفرین بر دیکتاتور. تجمع چهلم مهسا شهرستان سقز گلستان اچی. تجمع چهلم مهسا شهرستان سقز گلستان اچی. مهسا امینی مرگ بر دیکتاتور، مرگ بر جمهوری اسلامی. مهسا امینی مرگ بر دیکتاتور، مرگ بر جمهوری اسلامی.